Liuhusi serimónia agradesimentu no asaun karitativa husi Klibur Profisionál Divizaun Saúde Munisípiu Baucau, ho tema Hamutuk ho Hanoin Ida De'it, haree ba vizaun Partidu CNRT nian hodi hametin nia baze, ne'ebé realiza iha salaun Parókia Santo António Baucau, sábadu foin lalais ne'e. Koordenadór Partidu CNRT Munisípiu Baucau, Virgílio Pereira hateten, sente orgullu tebes tanba hahú estabelese Partidu CNRT iha tinan 2007 iha Munisípiu Baucau, Klibur Profisionál Divizaun Saúde kuaze sura liman fuan, maibé agora daudaun aumenta ba 270 resin, hodi hametin estrutura polítika iha baze. Virgílio Pereira hateten, ba Klibur Profisionál Divizaun Saúde sira, maski deside ona hodi tama iha partidu polítika, maibé nafatin hatudu profisionalizmu servisu iha área saúde nian. KPDS ne'e divizaun ida saúde nian, mas ha'u hatete mós fó hela mensajen ida ba sira, hanesan kuadrus, hodi hateten katak ita-boot sira bele define imi-nia an em termos de polítika, iha partidus polítiku, maibé nafatin hametin imi-nia profisionál hanesan saúde. Mezmu imi deside imi-nia politikamente iha partidu CNRT, mas importante i importante liu mak imi tenke hatene imi-nia an katak imi mai husi divizaun saúde, ne'e hanesan profisaun ida ne'ebé ke sira iha. Quer dizer, ba futuru, sira-ne'e bele nafatin ezerse nia funsaun hanesan médiku, parteira, enfermeiru, iha parte saúde nian. Koordenadór Profisionál Divizaun Saúde Munisípiu Baucau, Nuno da Costa de Jesus hateten, asaun karitativa ne'e hanesan asaun umanitária ida, hodi apoiu ba maluk biit-laek sira atu bele kompleta ba nesesidade uma laran. Asaun karitativa ne'ebé sai alvu prinsipál, objetivu prinsipál ba KPDS maka atu hakbesik an ba ita-nia ema biit-laek sira ne'ebé nesesita tebes ita-nia ajuda no ita-nia intervensaun iha tempu ne'ebé sira presiza tebes ita-nia tulun. Tanba ne'e mak prinsípiu de KPDS ne'e, prinsípiu mak ita adota liuhusi ita-nia maun-boot ne'ebé lansa tiha ona iha Balibar, katak ita-nia misaun ne'e, misaun ne'ebé bolu misaun karitativa, ou misaun ne'ebé bolu dehan fraternidade umana. Benefisiáriu Alda Monteiro hateten, agradese no kontente tebes tanba bele hetan apoiu ai-han husi Klibur Profisionál Divizaun Saúde husi Partidu CNRT. Ida-ne'e maka ha'u-nia maun-boot Xanana mós ha'u la haluha, agradese ba ita-boot, ita-boot sei forsa nia nafatin, ninia partidu, ninia servisu, nia sei dukun doron nafatin, nia haree nafatin biit-laek sira. Na'i, Aman Maromak fó bensaun ba nia. João mós, ha'u-nia oan João mós ha'u la selu ninia favór, maibé Maromak sei selu ninia favór, husi ninia servisu, ninia kantor, nin ha'u-nia maun sira ne'e ohin fahe sasán ba ha'u. Ha'u la temi ninia naran, maibé imi Maromak sei akompaña imi. Jesus sei fó bensaun ba imi, selu ninia favór, husi ninia kantor, ninia servisu fatin, Ita-Boot sei bensaun nafatin. Totál benefisiáriu sira ne'ebé hetan asaun karitativa hamutuk na'in 14, ne'ebé mai husi postu administrativu neen, inklui orfanatu Buruma Baucau, enkuantu totál klibur profisionál Divizaun Saúde Munisípiu Baucau hamutuk 270 resin.